الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة العلماء، أصحاب الفضيلة الأئمة، أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, jarnee, annditane neemaaji muuɗum e ɓural e teddungal ko waɗani en. En yettii mo, o waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en ka moƴƴere Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O neeminiri en neemaaji buy, lintugol anndataa ittiri majji on. Neema ɓurɗo mawnude on, ko Alla neeminta jiyaaɗo makko on, waɗugol mo julɗo feewuɗo. Yo Alla waɗu en julɓe feewuɓe. Alla tabintinu en. Alla okkor en timmoode moƴƴere. Haray mi jarnii, mi weltanike ɓe karamokooɓe wonɓe yanganaade ka diina, wakkiloo, janngina, waajoo, fewna, holla laawol. Mi weltanike, mi jarnii kadi ɓe almaamiiɓe ndee nokkuure ɗoo, e fewjooɓe ɗoo ɓen. Jarnii, mi weltanike musiɓɓe men ɓe Alla yanñi arsike mum waɗani en ndee nokkuure ɗoo. Alla jaɓan ɓe sadaka ko ɓe waɗi kon, ɓeyda jawdi ndin, waɗa barki e maɓɓe, kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden fow. Onon jamaa taalibaaɓe, julɓe moƴƴuɓe wonɓe etaade no faamira ka diina muuɗum, e jokka karamokooɓe ɓen, eto e heɓugol ganndal ko ɓe jogii kon, ɗum janna e ɗon weltana ɓay karamokoojo hikkii woo, ɓay ɗon ko jogii taalibaaɓe, ko jogii heɗotooɓe. A wowli woo, si tawii jentotooɗo no woodi, naa ɗum ko seeɗa fanka. Haray en fow ko saɗi men ko tooni ka suudu Alla ɗoo. Hadis mo wonɗo ka Sahih Ibn Hibban, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o lanndano nokkeeli ɗin fow ko honto ɓuri moƴƴude. O wi'i, "Habbela haa mi lanndo Jibril." O wi'i, "Ene Jibril, miɗo lannda ɗoo. E leydi ndin fow, ko nokku honto ɓuri moƴƴude?" O wi'i, "Mi accu haa mi lanndo Mikaayil." Lanndi Mikaayil, Mikaayil lanndi Alla, Alla subhaanahu wa ta'aala inni, e nokkeeli ɗin fow, ka ɓuri moƴƴude, ka ka juulirde. E nokkeeli ɗin fow, ka ɓuri bonde jiiɓo, ka ka marcheeji. Hadiis on, Ibn Hibbaan no filli mo ko sahih makko. Woodi karamokooɓe goo wi'uɓe hadiis on wonaa o selluɗo. Ɗum kanko anndi mo sellini mo. Kanko Imaamu Tabaraani, Imam Bayhaqi fi Sunanil Kubra woni ko filli mo. Sikke alaa kan, juulirɗe ɗen ko cuuɗi Alla. Neɗɗo non, ka suudu makko no ɓurani mo hay ka suntuure makko. Naa firu leydi wonni goo. Haray, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en wullitooɓe ɗen juulirɗe. Ɓe ngani no jeyaa e njeɗɗo ɓe Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam sappi maakani en wonde ɓen ɗon ɓe ɗuwoyto e ley ɗowdi arshi Allah on. Ñande ɗowdi alaa si wonaa ndin ɗowdi ɗon. No jeyaa e maɓɓe, o inni, "Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid." Neɗɗo mo tawata ɓernde mum no yowi ka juulirɗe. So o yaltii, o gayni julgol waqtu, o yaltii, himo miijaade kadi, waqtu aroowo ɗoo, si Alla jaɓi, mi juulay ka juulirde. Ko himo lanndoo tun, ene leere yoni, ene ɓe noddini, haqqille makko ɗen no ka juulirde. Jan haray, ko saɗi men, ko tooli e ndu suudu Alla ɗoo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o yaafo en fof bakkaatu men, ɗi o werno en ka aljanna ɓurɗo toowude. Haray, no ɓe wiiri non, micro on no e sookeeje mooɗon. Allah waɗi en fof en hawri ɗoo, fewndo ɗoo, Labe ɗoo. Allah no moƴƴi e Labe, e oo saa'i ɗoo. Karamokooɓe buy, e karamokooɓe ɗaɓɓaa ɓen fewndo e enen on, ka meɗen e haala men kan, Alla no waɗi ɓe tummbondiri ɗoo fii ɓantugol Lislaamu on, janngingol yimɓe ɓen, ndu ɓeyduru ganndal wonande waɗeede ɗoo ko dawra, séminaire, e ko jokki mo kon e softeendeeji, wonde e musaabaqaat, haa e nadawaat, haa e muhaadaraat, haa e khutab, e liqaa'aat. Ɗum ɗoo fof ko moƴƴere, inchallahu, wa talaaqi al khayraat, moƴƴere jooni e fottude. Karamokooɓe ɓen, si ɓe fottii, ɓe waɗa e mudaarasa, ɓe yewtida e piiji buy, nafoore heɓoto. No gasa kadi woɓɓe goo sikkunooɓe haray woɗɗondiral no hakkunde maɓɓe, anngal faamondiral, no gasa ka ɓe faama, jaka ko ɓe sikkunoo kon wonaa no woni. Haray no e sookeeje mon, e Ustaaz Alhuseyni so jaɓii no waɗana konngol kanko. Anndi ko koɗo ɓuri hittude. Anen ko ɗoo men woni. Kanko no, kamɓe ko wona men Dakar, donc ko wonde ɓe woni e ƴewtaade en gaa. Ɓe ina kiidi ko lekki kono ñawndataa. Ɓay no wowtondiraa, no wowtondiraa. Ha? Fa kullu jadidin mahbub. Wa aktharul jadid mufid. Kono si tawii ɓe ngartidike jooni, micro no e sookeeje mooɗon. Anndi e yewti yewtere naane ka tummbondiral to fii jaabagol lanndal. Wonaa ko weli fii. E yewti wonde sahaabaaɓe kaanu yatadaafa'uuna. En anndintinii ɗon konngol ngol Abdurrahman ibn Abi Layla, gooto e kibaaru taabi'iina en, mboɗo filli. O inni, "Adraktu 120 min al-ansaar, min ashaabi Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Kaana izaa su'ila ahaduhum dafa'ahu ila al-aakhar, wa haadha ila al-aakhar, hatta yarji'a ila al-awwal." E riwaaya goɗɗo goo mo en jantanooki ton, o wi'i, "Fi haadha al-masjid." O sappi woni ka juulirde Nelaaɗo ɗoo, o wi'i, "Ka juulirde Nelaaɗo ɗoo, mi wondii ɗoo, mi wuuridii ɗoo e 120 e sahaabaaɓe Nelaaɗo." Si goɗɗo maɓɓe lanndaama, on ɗon riwaaya ko o wi'i, "ما كان يود أحدهم أن يحدث حديثا وكان يكفيه غيره، ولا أن يفتي في مسألة إذا كان يكفيه غيره." O wi'i ɓe 120 sahaabaaɓe Nelaaɗo, goɗɗo e maɓɓe yiɗataano fillagol hadiis Nelaaɗo, si goɗɗo goo no waawi lontaade mo, no yonde mo. Inde noon, no accee kaari yimɓe maa kaŋŋe ɗum no, kaari e gaynanay en. Ko noon si ko jaabagol lanndal, o inna noon o lanndo kaari, yahu ka kaari. Kaari no ɗon. Alayka bi fulaan. Kono, kullama ta'akhkhara zaman, kullama qalla al-wara. Zaman on woni e yaarude non, kono reenaare nden woni e fanɗirde. Wa fil ghalib, man qalla ilmuhu qalla wara'uhu. Ko ɓuri heewude kon, si ganndal ngal fanɗii, reenaare e kulol Alla ngol kadi fanɗi. Miɗo anndi tafeende ko mi wonno Dakar, 82, 83, 4, 5. Piiji ɗi mi on tigi wowlaynoo ɗin, ɓay mi yahoy mi janngoyi seeɗa. Si miijitike ɗi, mi hulay mi diwla. On tuma mi innayno, "Haa'ulaa'i al-a'imma humu alladhiina farraqul umma." Imam Malik, Shafi'i, Ahmad. يقول كذا، يقول قال مالك. هؤلاء هم الذين فرقوا الأمة. أول، ko mi waɗi istidrak ala nafsi, karamokooɓe, hooreeɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, Sudan. Kamɓe woni rais jamaati Ahli Sunna wal Jamaa. Anndaa. Ɓe ari ɓe waɗi muhadara ka Markaz Islam Ifriqi. أول من سمعته يقول مالك، قال مالك، قال الإمام مالك رحمه الله. E wonde o goreejo Ahmad Julde Bari. يترضى على الإمام مالك. يعني يترحم على الإمام مالك. On tuma ɗum, ɗi jangino andi jaka he. كنا نقول عن غير علم. Haray, en torki Allah e la hawre sawaba. تفضلوا مشكورين مأجورين إذا كان ما سألتم لنا فيه علم قلناه، وإلا قلنا الله أعلم. Nde en janngiino wonde Imam Malik no filli, ko Imam Ahmad itti e Imam Shafi'i, Imam Shafi'i itti e Imam Malik, Imam Malik itti e goɗɗo, o wi'i, إذا نسي العالم قول لا أدري فقد أصيبت مقاتله. Si tawii ganndo yehi haa tawi o yejjitii wi'ugol min mi anndaa, ɗun ɗoo mi anndaa dey, ganndal an hewtaali ɗun ɗoo, ɗun ɗoo yaafee lan mi anndaa, feƴƴinanen ɗun woɓɓe, haray o fiɗaama ka warata ɗon, ka maayata ɗon. Haray تفضلوا مشكورين مأجورين إذا كان فيه استفسارات. نعم. Haray, haalirde lanndal, ɗon ɗum, ɓe newnanii mo lanndal. En torike non, en jeejindiri. Yo on tigi lanndo ko o jogii haaje mum, hara o naftoray, maa yimɓe ɓe naftoray. Wonaa lannde fii memmingol fitina. Maa ndaarugol si ganndal karamokoojo on no luggi. Ganndal men luggaa de, on hay sa jarribaaki. لا تختبر. No waɗi woɓɓe goo ko ɓe lanndorta. Ko fii anndugol, est-ce que oo no anndi goɗɗum? So goɗɗo lanndino mi lannda, neeɓi, no ari vacances, mi yahi nokku goo Allah waddima no jannga, e goɗɗo janngoyɗo Fuuta Tooro. O inni, enen, miɗo jogii lanndal. Inni, naam. O inni, ko honto goɗɗo juulata darɗe nayi, o tayyoo julde kala? Darnde kala, afwan. Darnde kala, darɗe nayi. Darnde kala, o jooɗoo o tayyoo. Ko honno ɗun wonirta? No anndi oɗo na an faale anndugol lanndal ngal. Anndugol si miɗo anndi lanndal ngal. Min أعطيت القوس باريا. Hannde ko turuɗo laañal ngal, ko kanko joom ɗanngal yo famɗu. Min mi lanndoma lannde ɗiɗi, mi jaabo ma lanndal. Adii kon taho ngal lanndal. Ko e mazhabu hombo, ngal ɗoo ko min mufradaati mazhabi ma. Ko hombo? E nder on mazhab, ko hombo filli ngol konngol ɗon e imaamu on? Ko honɗum ɓe, honno ɓe jaabi mo e on filla e makko? Tawi o anndaa. Min awa mi weƴƴitante ngal haa laaɓa pos. Mi weƴƴitani mo haa laaɓi, mi yeeti mo non ko hombo filli ɗum, min o, ko min mufrad mazhab. Mazhab Imam Malik on tun on filla e woodi kadi naa gollitiraa. Hombo filli mo? Imam Ashhab. Hiɓe sikkiti, est-ce que on fillay no selli imam, ka sellaa imam? Wa ala kullin, hara naa sifa ɗen lannde ɗon de, anndi ko nani. Faddal. Naam. Haalaaɗo ganndal, laawi honɗi o haani rewde haa o waawa ganndal? Shukran. Oɗo lanndi mo no faalaa heɓude ganndal. Saba en fof eɗen faalaa ka. Mo faalaaka heɓude ganndal o towno junngo. Mo faalaaka heɓude ganndal. Mo faalaaka ganndal o yo towno junngo. Tayyib, idan en fof eɗen faalaa. Wo ko laawol honngol on tigi rewata heɓa ganndal ngal? Karamokooɓe no yewti laawi reweteeɗi ganndal heɓa. Aranun ɗun taho laawol ko o rewata ɗun ko laɓɓingol anniya. Al ikhlas. Kala huunde ko yowondiri l'islam, si wonti laɓɓinaali Allah, naa fii Allah waɗirɗaa, hay si fokkitii, Dartoyto. Hay si curki yanti. Al ikhlas. Laɓɓinangol. Ɗiɗo on, tarkul ma'asi, accugol yeddugol Allah. Imam Shafi'i o wi'i non, "Shakawtu ila Waki'in su'a hifzi, fa arshadani ila tarkil ma'asi, wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'ta aw la yuhda li 'asi." Tati on, suɓagol karamokoojo ŋeluɗo, kelɗuɗo e fannu mo faalɗaa janngude. E yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, a taway haray ɓe jogii gooto ɗum karamokooɓe 10, 15, 20 haa 100. Ko waɗi kala mo ɓe tawi oo ɗoo, ko ɓe faalaa kon e ganndal ngal, oo fannu ɗoo, himo waawi moƴƴi, o maahiru fii mutqin, ɓe ƴetta e juuɗe makko. Hay si no gasa nokku piiji goo hara ɓe feppaa ton. Sa tawi karamokoojo on, mo jogii ganndal, mo jogii needi, mo gollitirde ko o janngi kon, ƴettu fow ganndal ngal e jikku on e juuɗe makko. Sa tawi ko ganndal ngal tun woodi, jikku alaa, ƴettu ganndal, settoɗaa jikku. Ko ɓuri moƴƴude kon ko yaa janngu e jon ganndal gollitiroowo jogiiɗo jikku moƴƴo. Ɓay ko heewi kon, karamokoojo on waɗa e batte taalibaaɓe. Honɗun heedi ɗon? Waɗa tadarruj. Fuɗɗoraa ley. Defte ɗen ley fannu ɓe fannu no mari tosooke. Ƴawraa non sa hewtoyaa njanandi. Kono jooni so a ƴetti kutubu luga, a fuɗɗoroy Maqamatul Hariri, Sittu Shu'ara, Kutubul Adab, Arud. A yaha ya ganndal mettite. Te sa janngi a rokki faamude, a jiiɓondiri e was, mi gaynataa ɗum. A gayna, ko woni, wonaa ka iwreteeɗo iwruɗaa, ko ley iwrataa ƴawa. Tabda bil ahammi summa muhim. Fuɗɗor ko ɓuri hittude kon taw, ɓuri hittude kon e gannde ɗen ko Alqur'aan e sunna Nelaaɗo, tawhiid. Ɗum janngaa ɗum ɗon non, si ɗa feƴƴoyaa e mustanbat minhuma, fiqhu on, usuulu muɗum. Janngaa non adawaatul ilmi on, adawaatul ilmi on ko lugal arabiyya on, qawaidi lugal arabiyya, nahwu, sarfu, balaaga. Jaaraama. Jooni non e nder janngugol ngol, waɗa tartibul awlawiyat. Waɗa, yani, no janngirta non, ndaara enen. Jooni mi fiinoyke ɗoo defte ɗiɗi maa tati, maa jooni ɗum ɗoo ko ko hunjetee, ɗum ɗoo ko janngetee faami. Ko honɗum ɓuri himmude tawa? Yo mi fuɗɗor ko ɓuri himmude kon. Ƴettaa ɗum ɗon. Hono heedi ɗon? Tanzimul waqt. Yuɓɓindira waktu maa on, organisa waktu maa on, hara perdinaali mo. Orde leere kaari haa leere kaari ko Alqur'aan. Leere kaari haa leere kaari ko hadiis. Leere kaari haa leere kaari ko mutaala. Leere kaari haa leere kaari ko ɗum ɗoo. Jokkiraa non. Hono heedi ɗon? Adamul istijal, wota hawju. No, min, e nder duuɓi ɗi, duuɓi 3 ara mi ɗumannike. La, sallallahu alaihi wasallam, ko duuɓi jeɗi o janngi? Duuɓi 23. Ɓuraama hakkil ka. Duuɓi 23 o janngi. Kono heedi ɗon, ko yaa ɗaatan ustaazu ma. Hannde, so ndaari janndeeji ɗin ka lekkolji, barki no ɗoyti, haa ko waɗi? Taalibaajo on ko woni e janngirde fayda ko fii henndagol kaydi. Karamokoojo on ko woni e janngirde ko fii henndagol njoddi. Ɓe fof tawi ɓe buɓɓondira. Hakkitani mo, hay gooto alaa e oya. Wonaa karamokoojo on hittini fii ne'ugol taalibaajo on, wonaa taalibaajo on woni e teddinde karamokoojo on. Ɓay ko wi'ugol ko e ustaasi oy. Hein? No ustaasi o, o ko bonɗo, a yi'aali, o jonnala moyenji. Ɗum ɗumanni, ɗum ko bonɗo, ɗum añani, o no ɗumanni. Ndaare ka majlisiiji, ɓay ɗon ko fi anniye laaɓuɗo on tiwde yaade o jannga. Biru ko heɓi o hare barke e mum. Teddungal no e mum. Needi no e muɗum. Ko ɗum waɗi ganndal lawwal ngal no waɗa barki fayda ɓuri ganndal jooni walla. Ko on non heedi ɗon ko gollitirgol ko janngi kon. Biru woo seeɗa mo Alla arsuku ma on, etoɗaa gollitira. Samaratul ilmi huwa al amal. Amalu bihi. Daaru, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko fii on o resisi. Nelaaɗo tigi wi, آمن الرسول بما أنزل إليه. Himo gomɗini, himo hooli, himo gollitirde. Si on tigi janngi haa ɓe no, "Ah, ta ndaaru no o wayi ni, o ndaara ɗo ko hunjiɗo Qur'aana ni. Ta ndaaru no o wayi. Ta ndaara no o wayi, kono o wa'a no ndaarata. Kono o wayi non, ko non ndaarete." Kan ara ɗum ɗo ko mujas, on tigi, ko fii ɗaɓɓugol ganndal ngal. A anndi oya, Imaamu Zanjuuri kon o wi, fii ɗaɓɓugol ganndal, ذكاء وحفظ واختبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Ɗii ɗo on tigi, inchallah, so waɗii ɗum ɗo, heɓay ganndal. Ngal nafa mo kadi. Ngal nafa umma o. وبالله التوفيق. Ɓee ɗoo ko lanndii ko honɗun woni ɲaawoore ɲaawitirgol goɗɗo wi'a mo ko neɗɗo bid'a, tawa ko lunndii kon ko mas'alaaji, pehe no naata e majji. Masaa'ilu ijtihaadiyya, mas'alaaji waɗetee ɗi ijtihaad naatete e muuɗum haa ɲaawoore yalta. Masaa'ilu ijtihaadiyya, ko heewi kon ko imma mas'ala on tawa dalilji no ari e makko, ko feeɲi e dalilji ɗin kon no luutondiri. Karamokooɓe waɗa ijtihaad, honno ɓe waɗta tawfiq hakkunde ɗii ɗoo dalilji? أحيانا يتعارض عمومان، عموم من وجه، عموم من وجه. Ɓe ndaara fii hawtugol ɗi, oɗa tawa hawtugol ɗi ko nii, oɗa tawa ko nii, oɗa tawa ko nii. Ma woɓɓe ƴetta tarjih ɓen na ko ɗii ɗoo jiccini ɗum ɗoo, ɓe hayki. Sabu honno ɗum ɗoo jiccini hoore ɗum ɗaa ko ɗum ɗoo, oo ɗoo ko haadir, maa ko nahyu, النهي مقدم على الأمر. لأن الشارع راعى جانب النهي أكثر مما راعى جانب الأمر. Woɓɓe ƴetta aksi o. E misal mum, naafugol ɓaawo alansara, hakkunde non e futuro. Ma subaka, hakkunde non e naange fuɗugol. Yani, التنفل في أوقات النهي. Hadisaaji ko ari, Nulaaɗo maaki taa juulu fewndo ɗoo. Hadisaaji ko ari, Nulaaɗo maaki, si a naati e juulirde, wota jooɗo haa juula. Si a aroyi non naatugol e juulirde, fewndo ka Nulaaɗo maaki taa juulu ɗon. Ɗaa ko feeɲi kon moyne yaa juulu, ɗaa ko feeɲi kon no wi'a yaa. Ka wakutu no haɗa, ka naatugol no yamira. Si ko wano ɗum, ɗum ko ɓen yeddondiri. Maa hara waɗi ɓe yeddondiri, mas'ala on, dalil feeɲuɗo alaa e makko. Dalil feeɲuɗo alaa e makko. Ko honno jooni ko qiyaas wona e huutoreede, ko ndaarugol o mas'ala ɗoo ɓay dalil alaa e makko. Ko mas'ala hombo o ɓuri nanndude mo dalil woni e mum? Ɓe yedda no gasa oɗo ɗo ko ɗo ɓuri ɓattaade. Ɗo ka addi misal, ka ilalu riba. Riba. Laano toɗɗi piiji jeego. Hadis Ubaada ibn Saamit. O wi'i, ɗii ɗoo riba no naata e mum. O inni, الذهب بالذهب، والفضة بالفضة، والبر بالبر، والشعير بالشعير، والتمر بالتمر، والملح بالملح، مثلا بمثل، يدا بيد. E riwaya goo, فمن زاد أو استزاد فقد أربى. Ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo o konti riba no ara e mum. Karamokooɓe ngari ni enen. Ko ɗi jawle ɗen fof ko ɗi to riba wonata e mum. Zahiriyankooɓe inni, menen ko ɓeɗo ko laal maa ko min alaa e feƴƴude mum fes. Luttuɓen fof ɓe inni o, ɗii ɗoo, o ko exemple o addi, ko article, no woodi ko naata ka nder. Jooni non ɓe yeddondiri wi'ugol ɗum ɗoo e ɗum ɗoo no nanndi. Maalikiyankooɓe inni ella on ko al-iqtiyat wal iddikhar, yani kala ko gabbe wuurotooɗe, maro, haray waɗidete e burru on e sha'ir on. Shafi'iyankooɓe wi ko tu'um, kala ko ɲaametee, woni marete, woni marataake, Na ɗi e mat'um. Hanafiyankooɓe ɓen, ɓe inni ko kaylu e waznu. Kala ko peesete, maa ko etete, hay sinaa ko ñaametee no naati. Hambaliyankooɓe ɓen, ko ɓen ɓuri hawrondirde ɗon e kañum e sawaaba on. Ɓe inni ko so tawi piiji ɗin no ton, at-tu'mu wal wazn, aw at-tu'mu wal kayl. Sifa ɗum ɗo, ɗiɗo ko yani, jooni non si en ari en ƴetti jooni e foññe, foññe. Est-ce que foññe riba naata e mum ka riba naata e mum? Zahiriyankooɓe ɓe inni riba naata, puisque toɗɗaaka e ɗi to. Luttuɓe ɓe inni riba no naata e mum. Ɓen ɗon ɗum mazhabuuji ɗin nayi non, fotti ɗon ara ɓay ko ñaametee, ko wuuretee, ko etetee, maa peesee, ko naata. Wa halumma jarra ko wanno. E masalaaji goɗɗi goo, ɗi no ɗuuɗi, ko wiyetee masalaaji ijtihaadiyya fayda ko ɗin ɓuri ɗuuɗude. Si goɗɗo ƴettoyi, kañum wi'i min ko ɗum ɗoo mi yi'i. No gasa, dalil on no feeñi e ko lunndii ko o wi'i kon ɓuri ko o wi'i kon kanko. Kono kanko non o wi'i. Est-ce que innay ko mubtadi? Karamokooɓe lugguɓe e ganndal ɓe ɓeyni la yubadda'u man tamassaka bi qawlin min aqwalil ulama'i fil masail al ijtihadiyya. Waɗugol on tigi tabdii, maa waɗa mo tafsir, inna ko faasi, maa ko neɗɗo bid'a. Ɗum ɗon ko yimɓe jooni ɓen, ɓe fini sukaaɓe ɓen, ko ɓen ɗon anndiraa. Kono yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, ɓe ɗaɓɓana on tigi nganto. Ɓe ɗaɓɓana on tigi nganto. Ko ɗum woni ko haani ko, ko ɗaɓɓana on tigi nganto. Ɓay wonaa ka usul, wonaa ka ummahatul masail, wonaa ma ajma'atil umma ala anna man ankarahu yakfur. Ɗum non haray yu'zan. On tigi ngantinante, no waawi wiide, on tigi o falji. Ndaar, si a ɓantike ka ruku'u, juuɗe ɗen ko ya tampude, kaa ko ya accutude. Hadisaaji ɗin fayda alaa nas e mum. Fii kala umum hadis Asim ibn Wa'il, umum makko on no holli wonde ko ya tampu, ɓay o wi'i, "Mi yi'ii Nelaaɗo tama juuɗe mum ɗen ka julde." Ittintinnaali non si o mo habbide o towna e juuɗe ɗen, si mo sujjude o wallina juuɗe ɗen ka takko, ɗuma si o waɗi ruku, ani kana sujjay. Kono karamokooɓe ɗiɗo kummaluɓe, karamokooɓe umma ɓen no yeddondiri e masala o. Cheikh Albani, rahmatullahi alayhi, Ahmad bin Nasir al Albani, kanko o yi'i wonde ko yonti accude juuɗe ɗen so ɓanti ka ruku. Himo waɗi ɗum difa'ul mustamit. No anndirde mo non, himo waawi waɗde yani difa e ra'ayu makko moƴƴi. Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz, rahmatullahi alayhi, kanko mo yi'i ko tamiti. Bal karamokooɓe ɓay ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, o yi'i kon tigi tamude. Cheikh Ibn Baz, ɓay o waɗi istidrak e Cheikh Albani e on masala ɗo, o inni, "Inna shaykhana." O ndaar, o wi shaykhana. "Nahnu na'tarifu bi ilmihi wa fadlihi wa annahu yu'tabaru min a'lami al ahadith fi hadha zaman. Wa na'rifu juhudahu fi khidmati sunna, fi difa'i anha. Lakinna shaykhana akhta'a fi hadhihi al-mas'ala." هل هو قال مبتدع أو كذا وكذا؟ إذن ليس بمنهج السلف التبديع في المسائل التي يسوغ فيها الاجتهاد والخلاف. Sahaabaaɓe Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم ɓe yeddondirino e masalaaji. Ɓay Nulaaɗo صلى الله عليه وسلم maaki, "لا يصلين أحدكم العصر إلا في بني قريظة، أو عند بني قريظة." Ɓay Nelaaɗo fokkitani Banu Qurayza, ɓay ɓe firti aadi ndi. Nelaaɗo maaki, "Awa ta goɗɗo e mon juulu alansaraa de, sinaa ka galleeji maɓɓe." Attaque mi. Ɓe dogi, ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi, haa alansaraa heewi ka laawol. Ɓe dari ɓe ni, alan tara waktu on neewi. Ko ɓe ni, larmaaku tawi juulu haa hewten. Ɓe nde hewta ɗon ara waktu on feƴƴi. Ko larmaaki ɗum ko fii e hitti. Kono waktu on, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ɓe ɗa ƴetti zaahiru, ɓe ƴetti maana on. Ɓen men ɗo men juulay. Men tongata kono. Ɓen no ɓe juuli, ɓen men men yehi. Larmaaki tawi juulu sina ɗon ko ɗon men juulay. E ɓay ɓe hewtana salla sallama, o felaade e gooto e maɓɓe. Kono ko hombo jontunoo goonga? Ko juulunooɓe ɓen. Kono ɓe ɗan jogii ngantu, si kamɓe ƴetti zahir lafdu. Ɓe yahayno, wano Jaabir wiiri non, ɓe yahayno e setoyaagal. Fa minna sa'imun wa minna muftir. Fala yu'ibu sa'imu al muftira, wala yu'ibu al muftiru ala sa'im. Ɓe yahayno ko ɓe seteeɓe, woɓɓe hoora ka setoyaagal, woɓɓe taƴa. Ɓe wi'i taƴuɓe ɓen aybintaa hooruɓe ɓen, hooruɓe ɓen aybintaa taƴuɓe ɓen. Sifa ɗin masalaaji no ɗuuɗi. No woodi masalaaji goɗɗi goo, wonaa ɗi masalaaji ijtihaadiyya. Ɗin ɗon masailu aqadiyya, masailu usuliyya, ma urifa min ad-dini bi darura, ɗin ɗon khilaf fiha la budda an yukhatta al mukhti wa yubayyan. Laakin kono hal yukaffar aw yufassaq aw yubaddal. Masail khatira jiddan, jiddan, jiddan. Ubtuliyat al umma bi unasin, yani, yufassiquna wa yubaddi'una bi adna khilaf. Ani ɓe jogii mi'yar. يعقدون الولاء والبراء على هذا، وإن كانت في مسائل فرعية. يزنون إيمان الإنسان وإسلامه والتزامه بهذا. إن فعل هذا فهو مؤمن، وإلا فهو فاسق. والله المستعان. أسأل الله أن ينجينا من شر الأشرار، من كيد الفجار. نعم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Haanaaɗi renndineede, maanaa waktuuji haanaaɗi renndineede, hawtindireede. Jooni, si ndunngi ni kadi, hawtindirgol sukur e geeƴe, haray sariya mum ɗum, ɗi lanndi. Jamil. Wa alaikum salam. Jamil. Ɓee ɗoo ko lanndi, ko waktu hombo e hombo hawtete? Ko fewndo honde hawtete? No fottana hakkunde julɓe ɓen fuu wonde fana e alansara hawtitete Arafa. Bil ijma, hay gooto lunndaaki. No fottana fay hakkunde futuro e geeƴe hawtitete Muzdalifa. Bil ijma. Ɓe luutondiri, est-ce que no hawtitee harana ɗum? Harana yahuɗo hajji. Abu Hanifa, wa aktharu kufiyin, ɓee ɗoo yaari wonde hawtitaake few. Hakkunde waktu e waktu hawtitaake, sinaa Arafa e Muzdalifa. Taban no fottana bil ijma, ko hawtete ko hakkunde fana e alansara, e hakkunde futuro e geeƴe. No fottana subaka e fana hawtitaake, alansara e futuro hawtitaake. Ɗum no kadi bil ijma. Ko selli kon ko ɗii ɗoo fana e alansara no hawtitee, futuro e geeƴe no hawtitee. Imma hawtugol ɗi ngol ko juulugol ɗi kanji ɗi non ka waktu arano, maa ko nennugol julɗi kanji ɗi non ka waktu ɗimmo, maa ko jam'u suwari argol wano hakkunde ka oya lannata ɗon juula mo, tawa oya naati juula kadi oya. Wano Hanafiyankooɓe wiiri. Jooni non ko nganto honɗum watta haa neɗɗo hawta hakkunde fana e alansara, mo hakkunde futuro e geeƴe? Kamɓe wiiɓe hawtugol ɓen, ɗum ko Maalikiyankooɓe, Imam Maalik, Imam Shaafi'i, Imam Ahmad, e ahlu zahir, ɓee ɗoo no yaari wonde si ko seteejo hawte, mo newna hawtugol, newna ɓuytugol. Hakkunde fana e alansara, e hakkunde futuro e geeƴe. Kanko anndi, o ardinay ɗi, maa o sakkintinnay, maa o mbaadinay. Ko ɓuri mo newanaade. Ɓee ɗoo jogii dalil selluɗo. Ɗum ɗon si ko setteyaagal. Amma settino ka mum. Ɗon kadi ɓe yaari wonde si ko ndiyan no saaƴude. No newnaa renndingol hakkunde futuro e geeƴe. Imam Shafi'i e Imam Ahmad, ɓe wi'i kamɓe hino newnaa ɗon kadi renndingol hakkunde fanaa e alansara. Imam Malik inni o wa'i. Fanaa e alansara tawa yimɓe ɓen, annaasu fi ma'aashihim, ɓe yahi ɗaɓɓoygol nguure, ɓee no ka gese, ɓee no ka atelierji, ɓee no ka marché, ɓee no ka lekkolji, hatonjinaa. Kono ko sel nas hadis gooto. Ko ɗum waɗi Imam Shafi'i, o feri ɗon Imam Malik, karamoko makko moƴƴi. O wi'i, imma karamoko en ƴetton hadis on fof, gollitiron mo nokku en, ɗum ma acciton mo fof. Kono ƴetton funtunɗaa, gollitiron funtunɗaa hay ko. Ko nas ko hadis gooto. Hadis Anas. Voilà, kono Imam Malik kanko mo jogii ndaarande wonde ka futuro e geeƴe hara yimɓe arti, ɓe ka cuuɗi maɓɓe, imma ko ka suudu, e ley ndiyam, yaha juula ka juulirde, arta kadi e ley ndiyam, geeƴe ɗen kadi yahoya e ley ndiyam, arta e ley ndiyam no metti. Amma ka atelier makko, ka marché, ɗon ɗon, naa ko metti fii ɓay, d'ailleurs, mo yaawde haajuuji makko e ley ndiyam. Kono ko selli kon ɗin ɗon ɗiɗi no waawi hawtiteede. Fanaa e alansara no hawtite hara on tiino ka muuɗum si tawi ndiyam no. Jooni non, e honɗum kadi? Imam Malik inni, si tawi loope e niwre jilli, hara non ande loope men ɗo ɗi ko loope boora, hara irono haa ga. Niwre no woodi, lampuuji alaa, torsooji alaa, fus. Ɗum no newna yo hawtite hakkunde futuro e geeƴe, yimɓe ɓe yahara gite no yi'a. Imam Ahmad, kanko ɓuri yaññude ɗon. O inni si on tigi no anndi nawnaare aranay mo. Ka woni 17 heures wo, e ka woni 16h30, 17 heures wo, nawnaare aray, wonu hakkil ma, o sonjoto, haa o sella, o watta fanaa, yo alansara, o juula ɗum fewndo fanaa. Jooni non enen honto ella on woni? Hanki ko ɗum wonno yewtude Konaaki, e Konaaki ka juulirde Masjid Taqwa, e London arno ɗo, eɗen mbiɗi to yewtere. Menen Konaakiri, naa non Fuuta Galle, menen Konaakiri, fayda. Ɓe waɗi illatul jam'i mawsimu rabi. Ella on ko ndungu ngu, ɓay ko ndungu, naa ɓay ndiyan no arde. Khatar. La'alla, no gasa woɓɓe goo, ɓe ƴettoy hadis Jaabir. Hadis Jaabir. Woni la, hadis Ibn Abbas. Hadis Ibn Abbas radiyallahu anhu. O wi jama'a Rasul sallallahu alaihi wasallam fil hadar min ghayri, jama'a min ghayri safarin wala matar. وقيل لماذا فعل؟ قال لأن لا يحرج أمته. On hadis ɗo Shia ɓe ƴetti, fayda kamɓe, waqtu ɓe juulani ɓe fala o, alaa na ɓen non himmi. Jooni yimɓe ɓen ƴetti, si woni tun ndiyan arno bimbi. Kono ka futuro ɗo, no hokki, no henti fen, ɓay tun ndiyan nan arno bimbi. Renndini. Ma no ɓunni seeɗa. A anndaa ɗo e ronki. Ana ɗo renndini. Ɓe inni man jawara janasa. O anndi ko wiyeteno ko sosoɓe, ɓen ko renndingol ɗum, ko renndingol ɗum. Kono hannde ko fulɓe woni e renndinde kon no bonni, no hulɓini ɓuri sosoɓe woni e renndinde. On de ka ndiyam fuɗɗi premier toɓo. Haa dabba fes ndiyam yalta, ñande wo ñande futuro kadi ko renndinte. Ɗum ko hoore mum. Subhanahu wa ta'ala, "Inna salata kanat al mu'minina kitaban mawquta." Ɓaawo Allah farli e hoore Nelaaɗo e mofte makko ɗe, ɗe julɗeele joyi. O immi Jibril, fawqa sab'a samawat. O inni, "Yaa hollaa mo julde ɓe, julde waktu mum ko honto fuɗɗo, ko honto haaɗa." Balɗe ɗiɗi Jibril no julde Nelaaɗo. Ñande aranere nden, ɓaawo nanngel liƴƴi ke hoore, o julni mo fana. Alansara on ɓaawo ɗoyde huunde kala foti e muɗum, o julni mo alansara. Futuro on ɓaawo nange muti, o julni mo futuro. Geeƴe ɗen ɓaawo mboɗe mboɗe ɗen muti, o julni mo geeƴe. Subaka on ɓaawo fajiri ɗen, o julni. Ñallal heedungal ɗon ngal, o acci fana on haa ka o julnunoo mo alansara on ɗon hanki, o julni mo ɗon fana on. Ɓaawo ɗoyde huunde kala foti wa mum. Alansara on ɓaawo ɗoyde huunde kala foti mum laawi ɗiɗi, o julni mo alansara. Futuro on, on ɗon hadis, O jonni mo ka o jonno futuro on non, hanko ɗon maani kanko fi yettude futuro makko, waktu futuro ko mudayya. Ko ɗon nde hadisi goɗɗum ko ɓurɗo on no sellude, no holli waktu ko muwassa, futuro kañum kadi. Geeƴe ɗen o acci haa tataɓal jemma aranal ngal lanni, o jonni mo geeƴe. Subaka on o acci haa weeti, henti fes, haa en to kaari na ina moodi kaari ka wona yaade. O jonni mo, o inni awa julde bee julde, waktu mum ko hakkunde ka juula hanki, ka juula hanki. Allah waɗi ɗum hara ko sama kam, hara ko fijinaaɗo. Allah naa fijoowo. Donc haray sartiji ɗin timma, on tigi renndini, ko renndini ko huɓɓata, ko ɗayni hoore mum. Wa billahi tawfiq. Tawi min non. Haray mi renndini seeɗa, kalima. Ɗum no juule, nana nen ko bindi ɓe waɗa. Waɗa ka téléphone. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓe ɗaɓɓiri e waɗugol ɗo kalima. E dow هذه الكلمات, haray kalima mo waɗeten ɗo on, ɓural ngal ɓe wallinani en ɗo e neediiji ɗi ɓe tappinani en ɗo ɗin fii ñammugol. En torake Allah subhanahu wa ta'ala newnen meɗen e majji. Bi maana waawen meɗorde neediiji e sabuuji heɓirɗi ganndal. Wa bittaali, o newnana en kadi needorgol ganndal ngal. O ɓeydana en yimɓe ɗen, o wakkila en janngugol ngol haa toowa, maa ɗum haa muutoo. O waɗi ganndal ngal si wonii seeɗa tun, haray ko anngal maggal ɓurata moƴƴude e neɗɗo on, moƴƴata e yimɓe ɓen, moƴƴata e diina kan. O waɗi mo anndaa hay huunde, ko bonnata kon ɗuuɗataa, waɗi tawi neɗɗo on no anndi seeɗa. Waɗi neɗɗo si anndaa huunde si wowlii e diina, naa ko yejjitoto. Kono si neɗɗo moddinorii ganndal seeɗa nii, tawi o heɓaali ko yoni, so o wowlii, hino yejjitee e muuɗum, faamee ko goonga, ɓayri himo moddinori ganndal ngal, walla ko ɓurti. Haray ɗoo ko alaa ko ɓeydeten ɗoo, sinaa ɓe yewtii en wonndema masalaaji diina ɗin, hiɗi mari geɓe jaajuɗe sertuɗe, haanuɓe kadi heɓtude ñaawugol ɗe ɓen kadi ko seeɗaaɓe, ko ɗuuɗi kon wonata. Taƴugol ngol ɗun ñaawa yimɓe ɓen e dow kala ko ɓe waɗi, e dow kala ko ɓe wowli, ko balbal ɗun addanta julɓe ɓen, hara balbal on kadi o welataa ñaawude. On anndi si julɓe ɓen jaɓuno wonirde ka diina, wano ñawndooɓen ka hôpital, hôpitauji woniri non, labtaaniiji ɗin no ɓe jaɓi place orde ton non. Mo ɓe ñawnda yer ko anndi kon, ko anndaa woo feƴƴina ka annduɗo on, hara etaaki ka anndaa waawataa, hannde no jayti ɓuri nii. Waɗi ton, a yahay tawa ñawndoowo hara, si mo waawi ñawndude on e ɓay mbuuɗi e juuɗe maaɗa. Kono nunɗal makko ngal holla mo a anndaa fii ɗun ɗoo, o waɗane kaydo ina ndee ɗoo nawnaare yahu nokkere kaari maa yahu ka kaariijo. Ɗun ɗoo ko jonnitugol amaana cellal maa ngal e ngurndan maaɗa. Si tawno gaa kadi taalibaaɓe ɓen waɗayno ɗun, si on tii lanndaama ko anndaa, maa ko laɓɓinaa, maa ko wumpitaaki, wi'i sifa an anndaa sifa ɗun ɗoo, min mi anndaa ɗun ɗoo, yahu ka kaariiɓe, lanndo sifa kaariiɓe, en fowtoto no ɓuri nii. Ka. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala waawin taalibaaɓe ɓen ɗun ɗon. Hara kisa karamokooɓe ɓen daranagol golle maɓɓe ɗen, atto taalibaaɓe ɓen wippaade. Mo anndi si tawii haanuɓe wowlude ɓen, haanuɓe yottinde ɓen, si ɓe jooɗike ɗun, woɓɓe ciiloto inna on tawa e men yeeso. Nde ɓe hewtoya non, tawa ɓe bonnii ko moƴƴintee hara, si ɓe yahuno ko gollugol, wanaa taw moƴƴintingol si golla. Ɗoo non haray en yiɗi yo karamokooɓe ɓeydu daranaade nde toɓɓere. Tannde yaasiire nden fewn ɗoo feƴƴii wi'ugol e accee sukaaɓe ɓen ɓe wakkiloo. Haanii jooni wi'ude ɓee ɗon fow yo ɓe deƴƴu taw, ɓee fow yo ɓe jooɗo taw, ɓee fow yo ɓe wowlu taw. Ko ɓe haani wowlude, meɗen arda. Immee non yaha golla. O waɗi golloowo si immaaki tun, essayé o essayé. Ka, si essayé non bonnay, jooni non karamokooɓe ɓen yo ɓe yahu haa nde bona, hara ko ɓe hewtuɓe golla. Hara naa ɓe ar moƴƴintingol ko bonnaa si ɓe fuɗɗoo gollude, golle ɗen neeɓay ka. Haray ko ɗum ɗoo woni ko torondirten, torondiren ka taalibaaɓe ɓen ɓe ɓeyda tippinde fonndooji ɗi e faamuuji ɗi, haala kan ɗuytee, jannde nden ɓeydee. Mo janngaali, si o wowli, haray mo wowlude ko o janngaynoo kon, ganndal ngal o haannoo heɓude ngal ɗuytoto mo laawol. Tawi waɗu ɗuyten haala wenngi ɓeyden janngugol ngol. Toroɗen karamokooɓe, kamɓe jannguɓe jogii ko wowletee kon, ɓe yaha ɓe wowlana wowlanteeɓe. Haanuɓe janngude ɓen deƴƴa wowlugol ngol taw yaha jannga. Moƴƴay ka moƴƴataa? Haray moƴƴi. Haray ko ɗum ɗon woni ko waɗeten ɗoo ka kalima. Haray ɓeydugol e konngol maɓɓe ngol, si ɓay ɗum ɓe tawi al-imtithal huwa al-adab. Ɓe innay needi taalibaaɗo. Si o wowlanaama, ko waɗugol ko o wowlanaa kon woni needi, wanaa wi'ugol miɗo teddini yamirɗo, miɗo feƴƴi waɗugol ko o wi'i kon. Ɗum ɗon laysa min al-adabi fi shay. No anndi ɓe wi'ay, si a hawtii e mawɗo maa tedduɗo, aada men on jaɓataa, yaa nokkan on maafaa. Ka, ɓen a yawike ɓe. Awa si ɓe inni nokku maafaa, haray needi ndin ko nokku maafaa, naa wi'ugol baaben mi ɓantantaa on ɓamaade, baaben mi waawataa maafude ɗon jooɗi, awa haray a waasi needi. Waɗi a jaɓaali yamiroore. Si tawi non ɓe inni ɓe maakaali, ɓe waɗay. Haray naa ya artuɗo, kono so ɓe nokkii ɗon maafaa. Mi nokka ni, mi maafa. Ii, woɓɓe wee. Haray moƴƴi. Moƴƴa. Al-imtithal, ɓe innay huwa al-adab. Haray ɓe waawi daraade ɗon, inchallahu taala. Allah yoɓu ko moƴƴi ɓe jewti, moƴƴina battane meɗen. Ɓeyda en semmbinande diina ka, semmbinira en ka ɗanna en ko wonnata. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɓe rentanke mbaɗi julɓe, ɓe Allah arsiki ɓe ɓaawo. Ɗi konnguɗi ñewnitaaɗi ɗo, on tigi ko kanko ni. Ko kanko ni. Alay kono waɗi ɓe noon, ɓe weltanike Ceerno, ɓe jeeri, ɓe weltanike mbaɗuɓe, accidanɓe arɓe ɗiɗo seeɗa, e heewtude e maakuuji ko ɓe maaki ɗo. Kono haray Docteur Souleymane ɓe yo yijjama on seeɗa. Hawtindirgol ɓe ɗo ñande wonde. Sabu ɗum noon, ɗon maa ɓe ari ɗo haari ka juulde tawal leydi Gabon. Maanaa, ko yewtaa ko no yona si gollindiraama. Kono no fanɗani heɗotooɓe. Kono non, alaa ko mi haani, haani no saba ko ɓeyɗaa hannde, ɓeyɗaa jam. Sabu si lacciri e kosam joɗɗinaama, e hino ɗo liggara kadi, e hino maaro e tew kadi ko ɓeyɗaa ɗo, ka ɓey on tigi memante. Kono ɗum ɗo no yawnani jamanu, maa ko yewtaa ko yawnani, kono tawataa ɗum. E maakuuji ko ɓe maakani on kon no jamaanu no yawi ɗum ɗo haa ɓe ɗiɗi. Ko waɗi jooɗugol ɓen weeɓa naa ɗono. Ɓe ɗum meɗen jama jooɗuɓe men ɗo. E buy mala taƴangol e nokkuure ka wona yiide. Kono ɓe alaama kam sabu ko yo nokki, ɓe gaɗa ko ɓe nokki nokku ɓuri. Kono alaa ko ɓe haali, alaa yimɓe jama on ko wona yewtino. Ƴeew ko woni ɗo, ko alaa ko ɓe yewtino. Alaa e e ɗuɗɗugol balɗe maɓɓe moƴƴina balɗe artika ɓe, maanaa yannugol ɗum ɗo haa taw hannde e nder Lagine maa e nokkeeli ka woni ɗo. Jokkude sunna mo jokkaa o, no waawi waɗde ɗooni ɗo. Kamɓe ko ɗum ɗo woni joomi ka, joomi ɗum e ɗa ko kamɓe ko ɗum ɗo. Donc, Kono heɗagol ɗum no maɓɓe nafa. Ka telefonji e ka radiooji e ka télévisionji, ɗum ɗon mo ɓen hattoji e heɗitagol ɗum. Donc, haray, walillahi alhamdu e men kadi, e men haa tijjinde ɗo tan haali. E kala mi Allah fof tawa ɗo ɗon. Ko woni ɗum, ɗon ka hiwaari. Haray, ɓe ɓen micro, haray, kala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Haray, ɓay en aaɓoɗi e tatiiɓe yewtere men alaa e ɗiɗi, ɓay ɓaawo ko Alhaji Jamil holli weltaare nden, ko meɗen tawiti ɗo weltaare ɗiɗi. Kono haray en toori yo ɓe etana en haa ɗum ɗo heɓete ñalaande hara nden ɗon yaade e koyni ko ɓee ɗoo yewtanta en kon. Fii yo taw ɓurɗo seeɗa ko jamaa on faalaa ɗum, hara ɓe heɓay seeɗa. Tawi ko ɗum ɗon ɗum men fawti ɗo. Ko haani men hollita ka ampi, ɗo hay etanooki. Ko men ɓay men diisondiri men wata men hollu. Sinaa ɗum, karamokooɓe hettondirtaano ɓe. Jooni non tawi programme ama, yo oo ɗoo réunion wonu fii karamokooɓe. Kono on sikku ko onon ɗum wela. Wela ɗum ɗum ɓe faala. Ko ɓe faala, wattoye ɗin ɗum kadi. Kono Ustaz Hussein ara, maa goɗɗo ko ɓanni ara mi yeeso. Ay, wonda ɓe ko fay tumbotiral ɗo. Woni o hollu to, maa o hollaani to. Ko ɗum ɓe faala. Alaa shafaatu lahum. Mawɓe waɗi shafa, wala watti huunde e ɗum Allah ɓe. Wala ɗum woni, ɓe mbaɗa e ɗum woni. Organisé haa ɓe arwe ɗo, ɓe arwe ɗo. Naam. Na ɗum ɗo yakki, wa. Wala, inchallah, wala ɓe juuɗe, ɗum ɗo yuɓɓete, inchallah. Kala ko yamiri, ko mawɓe ɓe. Wallahi, si ɓe juuɗe, ɓerɗe no heen to, si a yii mawɗo ma yaltani ko haa ɗum diina, nawi e wonde sunna e wonde ganda. Ɓe torondiri siɓɓe julɓe e teddingol ɓe ɗum ɗon non. Hannde mi wonti e suka siɓɓe meɗen. O inni mi wondema ko honɗum ñaawde ñanndoyi makko jemma torano kanko ko mi natti hannde meɗen nande ɗum ɗo. O inni mi o ñannde kanko ñannde o ñannde o duwani Oustaz Alseyni Diaw. Idan leydi no woni rewɓe, inchallah, ya waɗi ko jam ɗum ɓe yiɗi. Ɗum ko lewal, o wi'i o ɓe, ɓe darani diina kan, ɓe no duwa to amin. Mi yiyaani ɗum, hay hakkille mum no yewti ɗon. Donc, haray, Docteur Mouhamadou Wuli, hafidahullahu taala, Oustaz Alseyni ɗo, e kala mo ko ɓe wonno ɓe alaa ɗon, Oustaz Souleymane Kolo, ma e jembaade ɓe haali ɓe kooli ɗum ndaaro maɓɓe. Wallahi, ko ɓuri hawnaade ɗum fof siɓɓe julɓe, woni yejjituɗen e yowruɗen, maa ka feggiɗen, anndituɗen ka yaaɗen. En alaa hay gooto yamɗaniiɓe e kaa ko diina e oo sunna, haa yewtii ɓe. Sallallahu alaihi wa sallam ɗo, ɓe nawri hoore kaa ko diina. Oustaz Ibrahima Khalil, wallahi, julde nde aray ko haa ɓe, aray ko sunna ɓe yaani ɗo ɓe. Julde iidi, tawa ɓe ɓe yuwoyaaka ka maɓɓe, ka maɓɓe waɗaali dahna, enen koye wonɓe. Sinaa ɗum ka maɓɓe ɓe waɗu embouteillage, haa jamanuuji ko faatunde waɗi ɗo, ɓe ɗi tawi yuwo ɗum kala ko men. Hannde Oustaz Ibrahima Khalil ɓe nawni ɗo, ɓe ronkiti, a yiya ɓe fof ɓe ronkiti. Jannganiiɓe sunna laɓe ɗo, ko haa e maɓɓe. Kono a kontay sunnankooɓe laɓe fof, sa e mooɓe koye mooɓondiraama, min ɗon e ɓuri ko woni ko wayde tawa e ɓe tawa e yurdu. Ara na ɗum ɗon laawol. Waktu ɗon en anndi tan ɓe ɗo sabru maɓɓe. Ɓe yehi ɗo Angola, e ɗo balɗe, ɓe yii mawɓe inde ɓe wo, ɓe woni maɓɓe ɓe fof. Oustaz Alseyni ɓe woni heɗaade haa ɗo fewo. Oustaz Alseyni Allah ɓe ɗum e maɓɓe ɓe waajaaki ɓe haƴƴe to. Ko ɗi woni Yalla masala yewtiri ɗum a kala. Mi fotti e siɓɓe meɗen iwruɓe Erop. Docteur Mouhamadou wona ko seede. Si ɓe yii docteur Makka, haray ɓe weelaa mun ko weelaa ɓe yimɓe maɓɓe ɗo. Enen ko wonɓe ɗon ko yiɗi ɓe men ɓe. Enen wonaa ɓe ngal ko wiyetee ko Jordan no yiɗi. Haray ko moƴƴi. Haray wakkilɗen, annditara ɓe ɗo fadlu maɓɓe. Kala hannde wonɗo janngude kaa ɗoo diina, no duwa wonde ɓe ɗo marji makko. Kala ko lanndana e diina, diisno. E ɗee balɗe ɗoo, huunde ari ɗo hettere ɗo min anndaa, martinde men, ñande docteur yewti Mamadou ɓe Konaaki. Ɓe ko nii e nii, nii, nii waɗata. To sikkude si min ara mawɓe, mi yaltay. Yalta ñande o ko faddi yana. Parce que fii ɗin kesun e maaɗa, fii ɗin ko a doit waɗde tadrib. Ko a ekkitoto. Ɗum no haray, si ɓe weltanii ɓe kala nde waɗi ɓe himɓe, o yi'i laawol ngol, o waɗi hakkunde maamu ɗo. O yi'i hakkunde ɗo e Dakar. Kono ɓe meeɗa waɗde ɓe himɓe. Sinaa ɓe noototo e yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu ɗum moƴƴude. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓurtin ɓerɗe maɓɓe e kaa ɗoo diina. Yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin ɓe hoore kaa ɗoo diina. Yo okku ɓe geɗal ɓe no lonto. Wona shajaratun tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Haray eɗen tori Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala leylan wa naharan, yo Allah hiw. Kala neɗɗo keɓuɗo haray mo mari ay. Kono non, si en on fof e waɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala hisina en, to yo Allah hisin. Kala ko wonata, ko lorrata ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala hisin ɓe mum. Ɓe waawataa yottinde ngal ɗoo ganndal si tawii cellal alaa, yo Allah duumina ɓe cellal. Ɗi junndorooji ɗi yotto no mbaɗi asal ka cellal, en tori Allah, yo Allah waɗan ɓe ɗum lekki. Kono lorto ka ɓanndu maɓɓe, sabu ɓe darani diina kan ɗum. Haray e innde Jam'iyatu Nuur e dawra on, hiɗen weltani ɗum sifa mum ɗuɗa. Haray non, kitaaba ɗum jonta Docteur Muhammad, Docteur Mumin, e ɓeyɗo weltanaade ɓe juulen, inchallah, yehen ka réunion, bi idnillahi taala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay, ko Abdurrahman waɗi ilha e oya, ƴettuɗo yewtere Islaam, ay, ko yewta ɗo kon, ɓe waawi yewtidorde ɗum ɗo. Toro en Allah ko yewta ɗo kon, yo Allah waawi huutorgol ɗum. Haray ko ɓe sigi ɗo kon, ɓee ɗo, huuji maɓɓe ɗi, hino feeñi, hino hetti, kono daa'iman, enen mo men on, woɓɓe goo no ton, haray ɓe yawiti on ɗon, ɓe ƴelliti e woɓɓe goo. Kono si a yehii e nokkeeli goo e leyɗe goo, a yii woɓɓe goo wonɓe e ɓanteede fii ɗum ɗon, a annditii ɓiɓɓe ɗoo, a taway jaka ina mari nendi ka maaɗa. Donc, haray hinaa en accu haa laawol, ko en ɓeydu ɓattagol ɓee ɗoo, ɓe jonna en ko ɓe heɓi kon. Wano ɓe yawtorani non fii ganndal, wano docteur Ruubi ɗoo, e kala ndaarɗo siira maɓɓe, ɗum wonanay ɗum tigi ibra, wonanay ko darsu, fii affaire ganndal. E taariiji taway ɗum ni, hinaa no nde woni. So a yehii kadi université ka ɓe yalti ton kadi, a yii golle ɗe ɓe waɗi ton ɓen, ɗe ɓe waɗi ton ɓen, ko ɓe waɗi ton kon kadi, ɗum ɗon kadi ɓeydete buy. Donc haray kelɗuɓe men ɓen, wata en yawito ɓe. Moƴƴanaa en. Siga ɓen ɗon, si tawii manki e mujtama, haray o mujtama ɗon ɗo e saɗa moolana. Woɓɓe goo non haray toujours, ɓe gera e rumuuji ɗin, fii no ɗin ɗon liɓiree. Jooni non, si tawii rumuuji ɗin liɓaama, taw ko ɓen ɗon mari ganndal. Ganndal ɗaɓɓangal ngal. Tawi ko ɓen ɗon fii muuɗum liɓetee. Hannde kadi ko honɓe wona ɓanteede? Hinaa mo kadi, ko majjuɓe wona ɓanteede. Ɓen hannde kadi hikko yeeso. Hara wonii na mbaa. Donc haray ɓen ɗon ko e ɓeydu ɓattagol ɓe. Ɓeyden heɗagol ɓe. Ko si a naatoyi jooni, masalan, a ko kulew sariya naatuɗaa, a hawrondiri ɗon e woɓɓe no jannga, a yii ɓee ɗon no yewtirta ɗon, a taway Allah subhanahu wa ta'ala okkoyte ganndal. Hiɗen haani ɓattaade ɓe. Kono ko heewi ɗo wonde ko si footiti, la qaddar Allah, Allah ƴettiti o tigi jama o ina e kaari ko hanno ganndal ya leydi. Laawi ɗon. Kono haray ɓeyde wattande hakkille. Ɓee ɗoo haray ko ngalu wonanaa wonande nii. Ɓe jooɓe. Hattoɗen ɓe. Heɗoɗen ɓe. Ɓe yanngodii e aduna on kadi, ɓe jinngii kadi. Ganndal kadi watti ɓe ɗon kadi. Ɗum haray ko huyno. Haray min ko ɗum ɗon tun, mi marno ko mi ɓeydita ɗoo. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah townitu en e maɓɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku en gandal ko ɓuri Allah subhanahu wa ta'ala hiwre. Kaya ko wa ko tawa.